Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, Dimapur te nohoile alag jaga te accident hola apni khan ke update di thake. To aji bi City Tower te etu accident hoise, aru etu exact location tu kute ase koile tu Nagaland State Cooperative Bank la opposite te etu accident hoise, aru etu accident tu around 9:30 te hoise koina etu la information paise. To moikhan etu information lobo karne etia ground te ahina ase. Ekbar cameraman ke request kuri ase, etu accident hola spot dikhai di koina. Apni khan dikhi pai nishina, tate moikhan information pala hisab te tu Tata aru scooty la majo te etu accident hoise koise. Exactly etu Tata la truck la galti ase na scooty la galti ase, etia tak bi kobo napare. Kile mane etia tu rati hoise aru eyewitness khan bi thaka nai. Tu kali moikhan etu la osor te, dukan thaka la osor te CCTV thali na ase. Tate footage te sai na exactly kinika hoise nohoile kun la galti thakise, etu la opor te details sabo. To viewers, etu ja kali 10 April te ite accident hua la opor te moikhan ground te ahina huda hudi kurishe. Aru etu area te footage khan CCTV lagai na thaka khan te bi huda hudi kurishe. Hoile kunba la CCTV tu damage hoina ase aru kunba la tu etu accident hua la capture hobo naparishe. To moikhan etu la opor te traffic police ke huda hudi kura time te taikhan janai dishe ki etu kun kali accident hoina spotted murishe. Tai la naam tu Rajat ase aru tai tu 17 years ase koishe. Aru tai etu two wheeler chala time te tai helmet bi nabukhina thakishe koishe. Aru tai tu garage te mechanic ase koishe aru Nisada colony te thaka manu ase koishe. Aru tai la baba la naam tu Krishna ase koishe. To etu la opor te traffic police aru information dishe ki truck tu tai tu right tai la lane te ahi thakishe koishe. Hoile bi etu scooty para truck ke overtake kura la time te tai jun la majo te enika lagi lagi hoina accident hoishe koishe. Aru etu ekla nohoi na truck tu kun la ase koile tu truck tu PHED department la thakishe, driver aru handyman thakishe. Tu tai jun tu first tu tai jun nijor safety karne polai jaishe, hoile piche te tu tai jun aru traffic lote, traffic police lote tai jun nijor surrender kuri loishe koina information dishe. Enika unfortunately enika accident khan nohoile incident khan hoishe koile tu moikhan la safety karne helmet lagabi koina etu traffic police khan tu checking jai thake. Tu public khan bi, viewers khan bi two wheeler chola time te helmet lagai na cholabi koina apni khan ke janai di ase. Kila mane etu moikhan nijor safety karne ase. Nohoile tu unfortunately enika accident hoile tu helmet nalagai na thakile tu muribole high chances bishi ase. Ja kali accident ho nishina. Etu karne public khan bi aware thaki na helmet lagabi koina aru ekbar remind kuri di ase. To aji karne iman hi ase. For more news update, keep watching Nagaland TV. Moi reporter Niboli with my video journalist Chua Chingling. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.